Comment vo. Tulaitak bel leitung bup news ah a thang hi le bel David Beckham i tapa maw. David Beckham i tapa tua zong pen nute in pinya i lak mahmah ding khat hi leuleu e. Ta nei nute maw, ta yaucha a neiten. Tun a tapa in pen a nu a pa tawh pen distant order maw, a gamla pek pana kiho theihna cihna lawyer tawh a man lai, nutik lai puak lian e. A nu a pa tawh kisetsan nuam nawn vet lo. Nong hopih nop uh leh lawyer pan bek a hong hopih in ci lai khak. Bang hanga hih dan thu piang hiam cih leh zi a nei a kipan a piang ahi ve. Tuang bel Victoria Beckham zong bel kiphasak pian maw. Victoria Beckham mate tua a suraw nu ci pak ni. Tua nu zong bel kihisak pian. Amau i piattana a phit cil pen numei hang mah hi ve, a zi hang. A zi mawh zaw maw, a nu mawh zaw maw cih bel kigen thei lo in, tuang nu khat a ding bel i tapa in mate lawmnu a neih cianga a nu pen taisan geu cih pen bel themkhat bel hat thi mahmah in te, heartbroken mahmah in te maw, Victoria Beckham zong. Tua hi na, a mopawi ah ci. A lawmnu tawh kiteng ding cianga Victoria Beckham in hih mopuan pen keiman khuisak ning. Kei khui mopuan bek silh ding, silh ding cina a meng pia ci. Tua cianga okay cina, tua a mopawi hun hong tun taktak cianga Victoria Beckham in bawlsak lo. Ahi cianga tua teng pana amau pen ka tauh ka sah om. Tua kiciang a mopawi ah hih dana la a zi tawh a lam nading mun khawng zong a nun tuh daidai ci khawng. Tua kicianga a innkuanpihte tawh mate banga kimuhkhopna khawngah na zi nong tonpih leh hong pai ken ci dan khawng. Na zi pen ko deih lo hi hong ci dan khawng. Tua kicianga tua David Beckham i a tapa gol pen ci leng maw. Tua hi na, a nau tengin amah pen social media ah a nu i, a nun na upa block in ci lo dia, a upa pen block gai ci khawng. Tua dan thu tampi tak om ahih teh a tapa in ken finally ka zi maw ka nu maw ka tel zawk ding ciang ken ka nu mah tel zaw ning cina, ka zi mah tel zaw ning cina. A zi a tel hi. Tua hi na, ta nei, ta pasal nei nute theih ding maw, na usung ciangin a ei pen a pe khan hi thei. Mate, tua hi na, tua dan in a wit i le lo nangin a i lawmpate khawng zong, a nute khawng tawh tua dan khen bawl kei le ei hun ciang zong tua dan ngah, tua dan tuak lo ding cihna hi lo dia maw. Victoria Beckham bel a mel bel kiphasak pian in a, aman bel David Beckham bel zawh tuak in maw. Amah zong a tengnu tawh kilem khol in um keng. Tua hi cianga tun a thuak kik hi in teh um ing maw, kei upna hi na. No i sanna tawh kibang diam bel thei khang maw. Comment khat zong kah kei cia kui cina mi 140. Aw, khat hong kah tai. A nu zong khial sai ngai cia, a nu a khial. A taktak pen a monu pen maw hauh ci taka hauh ci, David Beckham sang hauh zaw ci. A monu background leuleu pen hauh ci taka hauh ci. Kei mah hih dan ka et ziau cia, a nu mel limlim maw, kiphasak mel. Tua amau a suraw phuet teng laka, tua amau phuet teng laka ken tua nu pen kiphasak mel a, tua i nungak lai, kong nungak lai pepek a suraw ci la amau Spice Girl maw. Tua ci lang tua lai pepek a ka et thei lo hi, ka et thei lo hi na. David Beckham bang pa mai a sa lo a zawh tuak luai a lawmpa maw. Tua hi na, a tengnu pen tua banga Victoria Beckham pen bel khial in teh um zaw ing a monu sang maw. David Beckham tawh zong a nu tawh lai zong tua dan khawng khenkhen in lo dia, tua ciang tun a tapan lo ah court order hi ziau maw, kei tawh kipat ten nawn lo ding ci ziau in a. I lungbel nuam kei, tua pen bel leitung thuthang. Tuang tua dan kong gen cianga tua dan thuthangte laka ei a ding pen pinya lak ding vive mate. Ahi a. Ei zong, kei bang tapa nih nei kai ciang aw ka tapate zi a neih ciang tua dan tua dan ci dan e. En zong pinya lak theih pahpah ding hi pahpah lele. Na khempeuh maw. Na ti uh ya.